ƒe nuɖaɖa ƒe davi. Egbea míegbɔna egbɔ̃ light soup ƒo ge. Egbɔ̃ detsi ye ƒo ge míegbɔna. Tameɖokui ne mikpɔ fiagodzi nye fli gɔme afiagodzi nye gbɔ̃ la le nye eye mekpã le gbɔ̃ la nyuie fine. Mede tolo beef vi aɖe me. Meɖoku tolo beef ale nye eye mede vi aɖe me nɔ nɛ nice flavour. Aha. Tsɔ fima kɔ meɖoku mikpɔ míaƒe nuzazãwo ɖa. Míaƒe gomotakui nye sabala, tomati, garlic. Meɖoku ne mikpɔ fia red bell pepper. Eye zã ge mala nɔ ne nice um, flavor gane nice scent gake meɖoku menye fɔsi wònye o. Nye ŋutɔ edrom be mazĩ gake anta try hɛn adi light soup mekpɔ. Ele na fine paa. Atadigbo ee meko kpakpeshitɔ vi aɖe kple atadigbo eɖe nye aha. Meɖoku tadia etsɔ gbɔ ale ne ŋte tadia ɖu ga ale wò heat tolerance la ye ne tadia zã ge. Meɖoku ne mikpɔ fia all purpose seasoning. tin tomato, tomato paste, um, nketenkete kple shrimp seasoning. Ee, ita mroku míaƒe nuzazɔ koe nye. Ita mroku míadze gɔme. Ita first and foremost, medzi be maɖe nye vegetables ne wozã gama la kɔ ƒo detsia le. Ɛhɛn. Ta mroku meɖa ge vovo. Tomato sa, sabala, kple atadie kple red bell pepper. Ɛhɛn. Meɖa ge vovo. Mlɔku one trick enye be na ta ɖi. Ne me ne edzi be sabala wòbi na wo kaba nàŋu do ɖe eme keŋ. Ta mlɔku ne wɔma na nalé ŋku ɖe wò asi ŋu. Ne ewɔe aleka etsi gege ge ɖe eme kaba wòbi na wo kaba. Ahan. Elabena tomatoes kple tadi kple red bell pepper wobina kaba. Ta ne ewɔe aleka kɔ ɖi. Ŋusẽ bibi ge na wo kaba. Mhm. Amewo aleke akɔ? Mane tsi. Kɔ. Meda ge ɖe dzo dzi. Meda ge ɖe dzo dzi kɔ asi dzɔ ɖe te kɔ. Nye hã eno. Woƒe nu wɔm. Yes. Ta ye le dzɔ dzi. Ta the next thing nye bena ta ɖe me megbɔna nye enuwo blend ge ako a season elã le ako steam me. Yes. Ita first ama ko nye all purpose seasoning ɖe dzi. Yes. Mloku one thing nye bena ta ɖe ne elã gbɔkpɔ ma Ɖoku elã edze neti nyuie fine. Elã edze neti nyuie fine. Mhm. Ta maku edze vi aɖe ɖe edzi. Yes. Ta fifia míakpɔ míaƒe nuwo gbɔ míako míatu akokɔ ɖe míaƒe lã dzi. Ee. Fifia míafli míaƒe nuwo. Yes. Ita meɖo ku nye blender ma me tadi vi aɖe zã gakɔ ablend. Medzi be tadi vi aɖe wòage ɖe elã me. Ee. Fifia míade míaƒe míafli míaƒe sabala akokɔ ɖe eme. Hmm. Yes. Ŋgɔ akɔ ɖe emɔ me. Next kɔ míegbɔna míaƒe garlic hã zã ge. Garlic ame ɖe ƒome katã zãm. Ee. Next agumotakue. Meƒo gomotake nye me katã zã go ee. Ne tomatoes kple nuwo bi vɔ kɔ, mega gomotake da ge ɖe edzi atui ne wògane nice scent. One thing nye bena ne edzi be gbɔ̃detsi wòvivi nyuie fãa, gomotakui ne edi neti vie ee nenemae. Efia mekɔe kɔ ɖe eme vɔ kɔ nye ŋketeŋketea nye next thing nakɔ ge mala ɖe eme. Yes. Ta fifia míane tsi kɔ míatui. Kɔe katã ɖe edzi. Ye míako tsi vivi aɖe kɔ kɔ ɖe blender me akɔ kpali. Míako tsi vi aɖe kɔ kpali. Ne ŋshia ŋɔ do go me. Mhm. Fifia nye wɔge megbɔ anye bena ta ɖe mablu elã me nyuie fine, mablu me nyuie fine ne season ge ɖe afi sia afi nɛ. Ɛhɛn. Meɖo nye metsi aɖeke na gi o eye míeda ge ɖe dzɔ dzi kɔ ɖi hã, eno dzɔ dzi blewu kɔ ɖi. Etsia ŋutɔ dzidzi ge ɖe eŋu eye mehiã be nàku tsi aɖeke ɖe edzi o. Ɛhɛn. Ye ŋutɔ dzidzi ge. Yes. Ke meɖo made nye tin tomatoes hã me yi ke le ali ne wɔ steam kpli. Ta tin tomatoes magbɔ be abe one tablespoon aɖe ko. Aha. Yes. Evɔ. Ta fifia meɖo míade ɖe dzɔ dzi. Fifia míatu ŋɔ ŋkɔ ɖe ade ɖe dzɔ dzi mía steam wòbi nyuie fine. Ame ɖokui ne mi da ɖe dzɔ dzi. Yes. Ita edzɔ dzi nɔ ge fine blewu va se ɖe ke o steam nyuie fine. Yes. Tɔ meɖokui mi kpɔ míaƒe lã ɖa. Ee, meɖokui mi kpɔe. Mikpɔ ale fifia stock a wɔm teka. Ee, yes. Ee, meɖokui fifia ne mikpɔ fia godzi fia míaƒe em tomato tadi kple red bell pepper ebi ŋshian bi melɔe le tsia me fafam bo. Ee, meɖokui tsa kpɔtɔ nye meɖokui tsa nye mekɔ aƒu gbo. Ee, tsa nye mekɔ aƒu mekɔ atu ŋɔ le. Aha. Tsa nye mekɔ aƒu gbo. Ta meɖokui míatu míaƒe ŋu. Ta meɖokui nye blender me afia godzi megbɔna nye gumotakɛ kpɔtɔe ko gakɔ ɖe eme. Ee. Mekɔe kɔ ɖe eme kɔ. Meɖokui nye sabala kple nuwo metu meɖa wòbie. Nye hã metrɔ ge ɖe eme. Meɖokui one tip nye bena ta ɖe meɖokui mega ne wò blender me nye meka ɖe wò blender dzi o meɖokui megako nudzodzoe kɔ kɔ ɖe eme o. Menyo ne ekɔe kɔ ɖe eme pɛ ko ko wò ge. Ta fifia heat le ŋu vie ta makɔ tsi fafe vi aɖe kɔ kɔ ɖe eme. Etsia mekɔe da ɖi wòfa vie ta mata kɔe kɔ ɖe eme azɔ tɔ. Yes. Ta fifia meɖokui míadze míaƒe blend na gɔme. Ne mi blend vɔ kɔ ɖi, míekpɔ ge. Míaƒe ŋua míetui vɔ. Meɖokui ye eye nua míetu vɔ ye. Ta meɖokui fia mígbɔna tsɔ ge akɔkɔ ɖe detsia dzi. Yes, míaƒe lã dzi. Ta meɖokui milɔ ŋku ɖe ŋu. Yes. Ooh. Mhm. Da ɖe asi afi. Meɖokui míaƒe míanɔ fiefiem for some time fia meɖokui mane tsi vi aɖe. Ne ma abu hafi matui. Ta meɖokui mi míakpɔe. Ame ɖokui. Yes. Ŋkumako gatsia ake ʋume na wòtsɔ fine. Ɖokuidzigbe míaƒe egbɔdetsia mi wɔnɛ very light ehɛn. Detsia meblana o, detsia nɔna light hɛn. Detsia nɔna light. Míetso ŋshiaŋu vɔ eye meku detsia le ŋu. Aha. Yes. Ta fifia me mi gbɔna mi gblẽ ge ɖe dzɔ dzi fie kɔ ɖe ɔfie nyuie fine. Ahan. Ɖe dzɔ dzi fie ɔfie nyuie fine. Ta mɔlũku enɔ dzɔ dzi aleka nɔ fie nyuie fine. Ne mi vɔ kɔ ɖe mi gbɔna kpɔ ge. Mɔlũku míaƒe detsia le yi. Edzɔ dzi nɔ fefiem fie for about 15 minutes. Ta mɔlũku míawo ge megbe anye bena ta ɖe mɔlũku megbe anye season na kɔ gakɔ ɖe me nye stock cube season na. Yes, mede me me fie. Ne medie me fie kɔ ɖe. Nye tadigboe le afia godzi mɔlũku mefɔ gakɔ ɖe me. Ee, ne li se kɔ. Maɖo edza ne se kpɔ fifia míale mɔ ne vie ne wò blewu ne detsia ɔwɔ nui. Ah, mɔlũku mi kpɔe. Gbɔdetsi ŋutɔŋutɔ. Heya yi ge kple fufu. Ee, fufu alo mɔlu. Aha. Amewo ke meɖuna fufua ŋutɔ ko mɔlua kɔ ɖui. Aha. Ta nɔnɔ aleka gbɔ. Ne mi sẽ kɔ ɖi, mi gbɔna edza lɔ ge ne se kpɔ kɔ by then kɔ ɖi ebibi ge hã. Mɔlũku míaƒe detsia le nye yi. Yes. Ne mi kpɔe bibim, ami vava me ta fine. Ta mɔlũku fifie maɖo edza ne se kpɔ be leke edza nyo hã. Ee. Mhm. Heya mɔlũku blewu blewu. Míatɔ mɔlũku edza nyo. Edza nyo. Edze mede me tso gɔmedzedzea. Yes, enyo. Ta mɔlũku fie mí mɔ mí mɔ le ge nɛ. Ne ɔnɔ tsi detsia ɔnɔ edzo ɔnɔ te blewu. Ne bi kɔ ɖe míegbɔna kpɔ ge ɖa. Míatɔ mɔlũku míaƒe detsia le yi. Ebi vɔ. Yes. Ŋshiaŋu sɔgbe. Ta mɔlũku ma serve ne miakpɔe ɖa. Aha. Maku tadi gbovi aɖe. Mikpɔ le amia va ta. Aha. Tadi gbovi aɖe ne ge ɖe eme. Yes. Akui. Ye ma. Gbɔ̃ detsi. Yes. Ye ma. Gaku ɖe. Etsia sɔgbe. Yes. Kolobi vi aɖe le nyi. Amade ɖe edzi. Ye ma. Yes. Eva, voilà. Míatɔ. Woku mi kpɔ. Míaƒe detsia sɔgbe gbɔna kɔ aɖu fufue. Ɛhɛn. Ta míatɔ mɔlũku ye. Gbɔ̃detsi. Ee, egbɔ̃detsi kple fufu. Yes. Ta mɔlũku akpe na be egbea míesrɔ̃ ale woƒoa gbɔ̃detsie. Ne Mawu ɖe ŋkeke aleka míegago do ge míagako recipe bubu vɛ. Akpe na mí loo Mawu nenɔ kpli mi. Bye bye.